Songon i ma hami singkorna ito. Dia ulang manosong hami on gelleng ni. Kan naposo nuaeng ni, umane. Parminggu kita. Ai, oh, i ma. Aduh. Asa manggaruk hamu? Nga. Adong do tu pa, hulop pa. Aha. Nga, Bang. Gabes. Ah, nga, pa. Oma, oma. Ai, ndang, iba na soro ni haroha, ison anak ni biangku di ndang igor hamu. Au dila. Ai bodo na bola ito. Ndang adong tahe ito maning na jumangkon ke santopak di huta. Aneng be boto amang on manang na beha singkor nami. Age santopak. Mauliate ma idok hami angka bapa nami si Pitu Tali, si Pitu Tali tu tahe hamu. Olo. Martangiang inna namboru ma ni. Na paksa ma pesta ingkon na diri nami ma so di dalanan pesta. Akhirnya kan. Iya. Iya, borong pe gokkon tarro be tu ha. Ise manggokkon? Ise manggokkon be tu so? Ise manggokkon so. Ya, naeng ma gajion. Pastor 100.000, asa olo so mardada. Mardada. Oh, saut dong ko. 3 taon nai, taon on, taon on nai ni ngomong. Aja nang iya kia ma. 3 taon nai ma taon on songon on. Anggo songon be, betua pe, hami on. Dalan i ake. Ai ro pe dalan so na binoto markareta, adong pe kareta so na adong sukarina. Binoto mamboan, ai adong mangalean iba kareta. Ai gabe boi pe marsiajar natuatua. Asa boi marsian hami hu Jalangan on. Asa adong hadabuan ni hudali nami to. Ima singkor nami. Ise i, ia adong pe sisanjomput on songon i, na i nga matua, nga lima kampung on ma na. Ase on ma huboras, on ma hudia. Nga matua be kopi. Nga matua be kopi. Holan na 20 kampung on ma ni. Jadi adong i 100 i ma. Holan i ma i, iba dugal-dugal halama mang, aso manggaruk hami. Ia adong annon tampar muse laho gaji-gajian dang i. Gaji-gajian ma molo sai karejo. Ro ma annon ulaon ni angka na i galung na i hutaan. Laho ma iba gajian, laho ma au marsuan. Songon i ma hami singkorna ito. Asa sabulan do au marona. Sabulan? Asa sabulan do. Ai dia. Jadi tu horu ma sabulan i boras. Gabes. Ima ni borong-borong ma i bagasan ember i. Godang ma binoan na boru. Iyo, asa ito ma mamang ma iba tu. Asa sabulan ma. Binoan masih rasa pak. Asa boi sabulan. Pas ni. Sira ma ni tuhor. Iyo, singkorna. Sai unang berosong hami on gelleng ni. Kan poso nuaeng ni, umane. Jadi tutu tardalan tiap minggu te, Bapak te. Marona laho pe jam 6 ma. Jam, ingkon jam 5 do. Iya. Jam 5 do iba. Iya. Idia jam 6 pe. Ai do. Atutu onan. Dapotan ni. Ndang dapotan be annon iba ke. Oh, lo ndang dapotan be. Parminggu lagi. Ijai ma martangiang inna. Ara bro da. Mauliate kopi. Ala hudia da, Mang. Ba, Mang, asal masih di bambu. Kodo, ama ito. Ale sai hasea ma ho da, Bapak. Oh, na bro da. Tangiangkon ma i da ito. Oh, ingot au da, Bapak. Oh, na. Lama. Lama hamu son berjalan ma hamu da ito. Oh, na bro.